Pangenot na barata, 1.6 milyon pisong shabu, nasamsam sa sarong high-value individual sa Daet, Camarines Norte. Kotse nahulog sa tulay sa Camarines Sur. Driver gadan anong nalunod irido. Duwang top most wanted person sa Banwa Nindaraga, arestado. Narabangan karaban ka na Bicol Party List, big kondosir sa Tabaco City. Ginatos sa Tabaqueño, beneficiaryo. Asin, Aleco One Stop Shop, big lansar sa Legazpi City. Maray na hapon, Lunes, Mayo 13, taong 2024. Unin ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, si 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, lalaki na tulak subuot nin illegal na droga asin pigko konsiderar na high-value individual arestado sa buy-bust operation sa Daet, Camarines Norte. 1.6 million na shabu nasamsam. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye. Total na 1.6 milyones pesos na kantidad ning shabu ang na-recover sa sarong tulak subot ning illegal na droga sa ikinasar na buy-bust operation kang otoridad sa Purok 1 Barangay Kamambugan Daet, Camarines Norte. Alas 11:50 ning banggi kang nakaliis na Biyernes, Mayo 9. Binisto ni Police Captain Leoncio Garfin ang Deputy Chief of Police kang Daet PNP ang sospek na si alias Onad, 43 anyos, soltero, mayong trabaho, residente kang nasambit na lugar, asin kabali sa Regional Recalibrated Database on Illegal Drugs, high-value individual. Na-recover sa posisyon ni Onad ang duwang dakulang plastic shaylog ang pigtutubo na shabu, asin 8 saradit pang plastic shaylog man ang pigtutubo na shabu, na may gabat na 245 gramo. Ito po si alias Onad ay hindi po ito bibinta sa mga street level pusher. Siya po ay kung tawagin natin kung sa merchandising, siya po ay wholesaler. Pinabagsakan po siya ng per kilo. Then, i-distribute niya naman po niya ito is tagwa 1/4 to 1/4 kilo. Ganun po yun. Sa impormasyon, kang nakalis na taon, kan makulong ang sospek huli man sa pagtutulak ning illegal na droga, alagad na dismiss ang kaso subot kaini. Napag-araman man, nagikan pang Manila ang supplier ning shabukan sospek. Ito pong si alias Onad ay direkta na binabagsakan ng droga galing sa Muntinlupa, Bilibid Prison. Ginawa natin paraan para maging airtight yung kaso niya. Pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang kakatubangon niya na kaso kang sospechado na sa presente ang nasa kustudiya pa kan Daet Municipal Police Station asin nakatala na ibalyo sa Daet District Jail. Malaking impact sa publiko na marami tayong buhay na nasave. Considering na mga 1/4 kilo kung na-dispose ito sa kalye, ay maraming buhay ang masisira, especially yung mga kabataan natin. Mientras tanto, naging matrayumpo ang operasyon. Huli kang pinagsararong pwersa kang Regional Drug Enforcement Unit, Daet MPS sa pangyenot ni Police Captain Leoncio Garfin na nagserbing team leader, Camarines Norte Police Intervention Unit, asin First Police Mobile Force Company. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Gadan ang driver kan sarong kotse mantang irido. Anum kaining lunad makalihis na mahulog sa tulay sa Ragay, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Daina na isalbar pa ang buhay kan driver kan kotseng naulog sa tulay sa Barangay Apad, Camarines Sur sa katahawan kan makusog na pag-uuran alas 12:30 nin udto kasuudma. Binistuan agad na driver na si Pancho Solmayor Isipalay, 54 anyos, residente kan Barangay Santiago General Trias, Cavite. Naipigdara pa man kuta sa Ragay District Hospital, alagad binawian man sa nanin buhay. Sigun kay Police Corporal Jonald Samudio, ang tagapagtaram kan Ragay Municipal Police Station, antes an insidente may nilikaya na bihikulo ang biktima. Alagad nawaran ininin kontrol sa manibela na nagresulta sa trahedya.
Another cause po niyan, yung mga biyahero po natin ay hindi po yan hindi po kabisa yung daan kung saan po may lubak o saan man po dapat nilang kailangan na magdaan-daan po sa kanilang pagmamaneho. So, tulad po nito na insidente, sabi po ng mga nakakita, ang sasakyan na po ay mabilis daw po talaga ang patakbo. Apwera sa nagada na driver, pigbubulong pahas sa sangunyan, anong panglunad ka na diskwidong kotse kabalian sarong aki. Sa impormasyon, gikan General Trias Cavite, pasiring kuta sa Masbate City ang mga biktima ngani magbakasyon na nauli sa pagkakaulog sa pahiksa na tubig sa tulay. Grabe po yung pagkukulang nila nang dahil nga po yung dapat po sa tulay, alam din na po natin ang mga biyahero natin na kailangan po nilang magminor dyan. At lalo na po yung kalsada, nakikita naman po na maliit po yun. Kumaga, hindi naman po, sabi ko nga po, dapat po ang mga biyahero po natin is lagi pong magdodoble ingat po. Napag-araman man na accident-prone area ang lugar kan insidente. Kaya nangapodan ang otoridad sa mga biyahero na pirming mag-ingat sa pagmamaneho. Urog na kunda ikabisado ang tinampo. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Ika-anom na tarabangan caravan ka na ko Bicol Party List ngunya na taon, pigkondusir sa syudad nin Tabaco. Ginatos na residente, binipisyaryo kan manlain-lain na libreng serbisyo. Si May Arango sa bilog na detalye. Sa ibong kan mainit na panahon, pigtyagaan hanggang kang 25 anyos sa si Kimberly Bermejo kang Barangay Salvacion, Tabaco City ang pagpila sa Tarabangan Caravan. Nahatod kang ako Bicol Party List sa saindang syudad ka nakaaging Biyernes. Istorya niya, nagkapirang aldaw naman na may abo sipunan sa iyang duwang aki, kaya pigdesideran niya nanggad na maipacheck up ang mga ini. Pigpapasalamat niya man na sa barangay ninda piglatag ang aktibidad, nakatipid kay asinda maski sa pamasahe. Mas maray na po itong napapacheck up ang aning masigurado kita kang mga health ka mga aki. Thank you po sa tarabangan na arop ka ini. Apwera sa libreng medical check-up, nagkaigwaman ng dental mission, pananaw ng bitamina asin bulong, libreng masahe, nail care asin haircut, local recruitment activity asin kadakol pang iba. Sigun kay ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, ininan ni kaanom na tarabangan caravan kang partido sa rehiyon ngunya na taon. Pun kan ini anong minarangkada ka na kaaging taon. Ang goal tayo every caravan is 1,000 beneficiary. So more or less 20,000 beneficiaries for the medical and dental mission alone. Lain pa dyan sa mga natawanin mga trabaho because of the local recruitment activity. Lain pa dyan sa mga nagparelista sa mga test na courses. Lain pa dyan sa mga nag-undergo kasi naghiling ka mga demo training. Natabangan man kan caravan ang mga residente kang Barangay kan Salvacion, Tagas, Fatima, San Roque asin San Lorenzo. Mientras tanto, nakatala na darahon man kang partido ang tarabangan caravan sa San Jacinto, Masbate sa maabot na Mayo 17. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Ang top most wanted person sa Banwa in Daraga arestado. Kasi naleko one-stop shop, biglansar sa Legazpi City. Yan na siniba pambareta sa pagbabalik ka na ko Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Ako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwang top most wanted person sa Banwaan nin Daraga sa kasong panlulugos, arestado na kan Daraga PNP. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye. Napasakamot na kan Daraga Municipal Police Station ang pigbistong top 5 as in top 7 most wanted person sa Banwaan ning Daraga Albay. Makaliis na maaresto kang nakaaging Biyernes, Mayo 10. Binisto ang nadakop na sospek na si alias Raymond, 30 anyos, rider, asin residente kang Daraga Albay. Pigkukonsiderar bilang rank 5 regional most wanted person huli sa kasong 2 counts of statutory rape na mayong rekomendadong piyansa, asin act of lasciviousness. Arestado man maging ang kasabwat kaaning si alias John, 27 anyos, parang residente kang Daraga na pigkukonsiderar man bilang rank 7 municipal most wanted person sa nasambit na banwaan na naatubang sa kasong 4 counts of act of lasciviousness na may rekomendadong piyansa na 180,000 pesos kada kaso. Naaresto ang mga sospek sa kusog kang mandamiento dirikisa na pigpaluwas kang branch to regional trial court ngunya na bulan. Alagad, so ama kay ning biktima, nagahalat na duman sa iyang aki, kaya napicturan niya po yun sa tuyang sospechado. Then, nung inapot po ang sa tuyang biktima, tulos man po na nag-amin. Kaya po, tinabangan siya kan sa iyang mga kapamilya, magurang, para po mag-file kay maninigong kaso. Nobyembre kang taong 2023, kan makumiter kang duwang sospechado ang krimen. Biktima ang sarong 16 anyos na babayi na nabistuan kang sospek na si alias Raymond sa online dating app asin inagdang makipag-inuman sarong ni alias John. Dangan kan mabuyong na ang biktima. Duma naman ginibo ang panlulugos. Sigun sa Daraga PNP, huli sa kakulangan ng magkakanigong dokumento. Ngunyan pa sa ng taon nasa angataning kaso ang mga sospechado. Dapat bigahanap to sinda, pwede tang sundoon, kung saan sinda, sundoon ta. Kasi araw kay ning mga minor de edad, piga-presume kan sa tuyang batas na dahi pa sindang kapasidad na magdesisyon para sa saindang sadiri. Pangduwa, dapat aram ta ang saindang mga social media accounts from time to time, i-check ta. Kasi ining mga minor de edad ta, mga masyadong exposed sa social media, kung ano-ano ang naiiling ninda sa mga internet. Kumbaga, so iba, dahil sa dala ng kapusukan, ay ginagaya kung ano yung mga andun sa social media. Mientras tanto, nangapudan man ang Daraga PNP sa mga personang padagos na nagtatago sa ley, nakatubangon asin pagbayadan ang mga nakumitir para sa hustisya kan mga biktima. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Daraga PNP ang duwang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. One-stop shop kan Albay Electric Cooperative piglansar kasubagong aga sa laog kan sarong dakulang mall sa siyudad nin Legazpi. Si Regine Bue sa detalye. Formal ng piglansar kasubagong aga sa SM City Legazpi kan Albay Electric Cooperatibo Alecoan sa indang one-stop shop o AOSS. Para sa member consumer na si Emma Bonso kan Barangay Mauyod, Legazpi City, bintahin na nagbugtak ng one-stop shop an Aleco sa nasambit na pasilidad. Para sa dainan ninda kaipuhan pang magtiyaga sa halabang pila sa luwas kan opisina kan Aleco, syertong dain naman da ama tagaktakpaan daplos ninda sa pagbayad kan sa indang bill sa kuryente, huli sa kumbenyansyang hatod kan one-stop shop sa nasambit na mall. Isang magandang oportunidad po sa lahat kasi po batay po dito, puro barangay po silang mapunta. Bukod po doon yung mga new connection, pwede na po mag-apply. Saka libre po lahat ng mga, halimbawa, mapa-picture, libre na po lahat. Kaya maganda po itong programa ng Aleco para sa lahat ng consumidores po ng Aleco. Inumo man kan member consumer na si Hansel Borse kan Malilipot Albay, ang inisyatibong ini kan Aleco.
Actually, maganda may mga ganitong one-stop shop kasi at least nilalapit yung service sa tao. Kasi usually, pag sa office, medyo maraming tao, tapos kailangan mo pa pumunta na iba't ibang offices. So pag ganito, maganda siya kasi once, lahat ng services ng Aleco available na dito. Sigun sa tagapagtaram kan Aleco na si Ange Galero, obheto kan sa indang one-stop shop na mas mairani sa tawuan sa indang mga serbisyo, arog na nga ni kan pagbayad sa power bills, pag-update sa billing name o correction sa ngaran asin address kan member consumers, asin pagtaong kasimbagan sa iba pang mga kahaputan asin mga reklamo kan sa indang konsumidores. Please join us as we give you different services and sa mga yaon po na albayano sa iba-ibang lugar kan albay, kamo po pwede pong magpaabot nin na karaman sa muya, kung muya man nito mabisita mi kamo, gigibuan mi po kay paagi yan. And rest assured po na Aleco is doing our best para po na matuwangan mi kamo sa mga kaipuhan nitong serbisyo. Puon sa masunod na simana, dadarahon naman ng Aleco one-stop shop sa iba pang banuan sa probinsya. Ito po kasing ginagawa namin. Halimbawa, may 3 magkakatabing barangay, tiga-cluster mi po siya. So, sa sarong venues in Dagabos. And for this week, kunyari, SM City Legazpi tayo. For next week, igukit ng ibang barangay and then continuous po siya. Magigirumduman, Abril 18 ngunya na taon, kanikunduser ang soft launching Aleco one-stop shop sa barangay Bakong, Ligao City. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. 41 police non-commissioned officers sa Bicol na nagklase ng Public Safety Officers Candidate Course, nagradwar na. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye. 41 police non-commissioned officers hali sa Police Regional Office 5 na nagklase sa Public Safety Officers Candidate Course o PSOCC sa Police Regional Training Center sa Campo General Simeon Ola ang nakagradwar na kanakaaging Biyernes, Mayo 10. Saro sa mga Police Executive Master Sergeants na matrayumpong natapos ang kurso, iyo si PEMS Lucel Divina Vidal kan Katanduanes PPO, natapuan sa batch 2023-01 class maalap. Malaking bagay po yung dun sa career advancement namin and syempre po sa benefits po ng family din namin. So siguro masihigitan pa kung ano yung nagawa namin kasi yung pagdagdag ng rango ay mas dadagdag din yung responsibility mo. Top 2 naman sa klase si PEMS Randy Tatel kan Kamsur PPO. Maliban sa kailangan ko sa promotion, may magagamit mo din pag nasa labas ka na, malaking bagay. Sigun kay PEMS Ryan Lenaresas, ang Training Executive Senior Police Officer asin ang tagapagtaram kan Police Regional Training Center 5, kinakaipuhan kan mga nasabing PNCOs na magklase sa nasabing kurso para sa mas halangkaw na ranggo o gikan sa pagka-Police Executive Master Sergeant ang magiginang Police Lieutenant. Gikan man ang mga ini sa maniba-ibang unit sa Bicol, asin kabale sa training linya list. Part ito ng program of instruction na PSOCC, bali meron silang 80% academic subject at meron silang 20% non-academic. Bali more on management and leadership training sila. Presente man sa ginibong seremonya, ang Deputy Regional Director for Administration kan PRO5 na si Police Colonel Ronald Gayo na nagrepresentar kay PNP Bicol Director Police Brigadier Andre Perez Dizon. Sa ipinaabot na mensahe ni Dizon, hagad niya na maging panalminganin kahigusan, katanosan asin mga malalaoman na police commissioned officers kan rehiyon ang mga bagong graduar. This is a calling that requires courage, dedication, and integrity. I urge you to always remember the oath that you have taken to serve and protect, and to uphold the law with fairness and justice. Nangenot man sa seremonya ang bagong pamayokan Police Regional Training Center 5 na si Police Colonel Abilino Garrido Jr. Asigurasyon niya na padagos na mataunin kalidad na edukasyon asin trainings ang RTC Bicol para sa mas kalidad man na serbisyo publiko na itatao kan mga kapulisan. Yung standard of training laging naandun, kaya we always have these quality instructors, capable instructors na magdi-deliver ng mga subjects. At the same time, we are trying to always keep or maintain yung aming mga facilities na conducive for learning talaga. Mientras tanto, nagduran din maglilimang bulan ang pagpasairarom sa training kan mga nasambit na PNCO na nakabalik naman sa kanya-kanyang unit.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Asin yan ang katripunan kan mga Baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!